Ngasing nagrunggo sinra mayungot sa Bano et Betsaida. Roto ay ingwat mga tawo nagraya kang Hesus it usang kayaking bulag. Ag nagpakitlooy sinra sa ida, nakida kali huytan agur mag-ado. Dingag kay anay nida kaling bulag paliwas sa baryo. Roto ay ida ingroyan kag mga mata it kaling bulag, bag-o inghuytan kag mga mata it kali, Ingway kat nakikita? nagmuyat kag bulag et diretso ang nagsiling. Ingway akot nakikita nak mga tawo. O galing sinra ay pay mga kahoy nak nagpapanaw. Ginghuytan liwat ni Hesus kag mga mata it kaling bulag. Nagtaro kali ag nakakita sida it maado dahil nagbalike kag ida dating pagmuyat. Aya girayan sa baryo. Pagkatapos, nagpadayon si Hesus ag kag ida mga manugsunor sa inra pagpanaw papagto sa mga baryo sa palibot it Cesarea Pilipos. It kag sinra ay nagpapanaw, pinangutana sinra ni Hesus. Sino kuno ako siling it mga tawo? Kag siling iti ba, ikaw kuno si Juan nak manugbautismo. Siling ray iti ba, ikaw kuno ay si Propeta Elias. Ag ingwara it nagsisiling nak, ikaw kuno ay usa sa ibang mga propeta it kato. Pero kamo, sino ako para sa inro? Ikaw kag ging promisang Kristo. Pagkarungog it kali ni Hesus, intugon ni da sinra nakinding gadogay uma kali aber kanino.